ymuno yn ein parti bach ni. Diolch am anhal, dwi wedi mwynhau yn ymnadwy do, mae wedi wneud fy nadolig i. O, ardderchog. Wel, mae gennym ni anreg bach arall i chdi rwan. Oes. Oes. Jumper arall. Cwis arall. O. Rwan ta. Ti'n gog. Through and through gog. Ydw. Dwyt. Ydw. Felly, sut mae dy hwntw Dysgu ni? Be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i roi gair deheuol, neu orllewinol. Iawn, word from South Wales. Gair deheuol y dydd. O, oce. Deheuol y dydd. Iawn. O West Wales. A ti'n ti'n mynd i gorfod roi'r cyfieithu. gog. Gog Welsh, cyfieithu. Arian pres. Yn union. Iawn. Just fel na. Ce. Oce. Salw. Sal. Na, hyll. Hyll. O, ie. Salw. Hyll. Salw. Hyll. Ugly. Oh, okay, that makes sense. Sboner. Cariad. Yeah. Cwpla neu benni. Maen nhw'n dweud hynna ar ddiwedd pethau. Wedi gorffan. Ia. Tost. Ia, mae o'n neu chdi feddwl am fwyd, ond dim dyna bedio. Na. Sic. Da iawn. Sal. Sal. Oifad. Dwi'n gwybod hwn. Dwi wedi clywed hwn unwaith o blaen. Pobl Caerfyrddin sy'n dweud hyn? Ie. Nofio. Ie. Oifed. Cyferddin a Sir Benfro ydi? Weird. Oifad, mae'n od, ynddi? Wedgen. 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 Y cariad. Cariad, ie. Ie. Sboner ydi cariad gwrywaidd, da. Wedgen, feminine. That's my wedgen over there. That's my wedgen. I like that one, that's good. That's my wedgie. A fi. Iau. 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 Liver. Iau. Liver. Ie. Iau. Yeah. Moyn. Isio. Bord. Bwr. Mas. Dwi'n licio hyn. Allan. Cewin. Dim syniad beth i Na, cewin. cewin. Bag. Newid cewin. Newid napi. Ie, clwt, napi. Ie. Clut. Clwt, Cewin. napi. Cesair. O, dwi wedi clywed hwn gyn y pobl tywydd ma. Ia. Ac yma amser mi ddall. Yvonne Evans nath dweud cesair. Na chdi. A cenllys. Cenllys. Oh. Hailstones. Hailstones. Wel, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod yn bleser dolyg llawen i Mae 'di chdi bod yn hyfryd. a'r teulu bach. Dolyg de. llawen i'r ddau na chi. Mwynha. A Diolch. blwyddyn newydd dda. A blwyddyn Reit, newydd dda. come on. Mae rhaid ni orffen. Dwi wedi deud joc. Yeah. Reit dda. Ti di adrodd joc. Go lew. Your turn now. Joc Cymraeg. Yeah. Ti'n well? Come on, baby. Okay. Da ni'n barod. How does Merry Christmas get in contact with her husband? Phone corn. Phone. The phone. Sean corn. It's a play on the word. Phone Sean. Sean it rhymes even. Try it out. Egwyl, dych chi'n meddwl? Where's the phone things? Fi'n dysgu Cymraeg.